Мен әлләкайдан да бер китап табып алдым. Тышылай юк Ак бүре дигән китап. Ул татарча ул Казанда чыккан. Тышылай юк, нәһеле юк. Шуны мин бу картларга укырга булдым бит. Әйтеп төртеп татар китабы бит. Татарча шу. Ә ул бит инде беләһегез Белый клык дип атала урысча бит. Шуның татарча тәрҗемәһе булган нык кызык китап бит ул. Теге картларга укыйм. Нихне ничтәлегенә кирип киттеләр дә булар хәзер укыла укытылар. Әллә сәгать 5-кә тиклем иртәнге мин йокым килә. Укыталар укы. Бәйте фәлкәтеп торалар да укыталар. Баязитка укы дип бер туктаһыз әйтеп торудан кирәге лә юк. Йоклау кайгыла киткән. Һугыштан һуңгы елдар, яудан кайткан агайдарның үтенесен кире какмай, мауктыргыз китап дөньяһын бергәлә байкай торгас, таң атканын һизмәгәндер дә. Укырга ул кесе яшеннән Ишембай районы Кинябулат башлангыч мәктәбенә йөреп өйрәнгән. Аслы туклы йөргән баланы уку йортына нужа, тамак кайгы алып килә. Укучыларга таратылган икмәктән угала өлеш сыга. Әйтмәһә, кайнар сәй менән һыйлайдар. Шулай итеп, Баязит аслык ялангаслыкка бирешмәй, 4 яшендә үк укырга өйрәнә. 4нче класстан һуң күрше Байгужа мәктәбенә яяу йөреп укыган сагында шигырьләр яза башлай. 2 еллык мәктәптән һуң Ишембайга укырга киттем. Әлеге ул вакытта 3нче мәктәбен ул безнең әлеге 2нче интернат. Шунда 8нче класска киттем мин. Шуны анда укыганда инде шигырь язу дигән нәмәне мин онытып киттем. Безнең физиканан укытучы бик шәп укытучы бар иде. Аның фамилияһы Абушах мин. Шәп укытты ул безне. Без мәктәптә минең классташым дусым Янгузин Рим ул шәбрәк укый, русча шәбрәк белә иде. Ул алтын медальгә бетте. Мин русча бик белмәгәч, көмеш медальгә беттем. Шун аның белән шартлатып килеп университетка кирип киттек бит инде. 60-нчы елда без университетка кирип кирдек. Рим тарихка, мин физикага кирип киттем. Сөйләһәң кызык инде. Хәзер минең исләр китә. Ул бит минең өчен университет дигән йорт ул хәзерге заманғы ак йорт кебек. Башкорт дәүләт университетының физика һәм математика факультетында һәйбәт кенә укып йөрһә лә, 2нче курста философ Тәүфик агай Султангужиндың дәресләре әсир итә егетте. Күңеле физиканан философияга тартыла башлай. Буны һидеп калган укытучысы Галимовка махсус программа буенча укырга кәңәш итә. Уның өчен шәхси план төзи. Баязит төгәл фәннәр факультетында укып йөргән килеш, философияны ла үз алы үзләштереп, югары уку йортын тамамлаганда, табигый фәннәрнең философик мәсьәләләре симметрия темаһына диплом эше яза. Аспирантурага инергә юрәт итә. Шул ук төшенсәнең капма-каршы бер тармагы асимметриянең танып белүдәге роле темаһына билдәле галим Тәүфик Султангужин итәкчелегендә кандидатлык диссертацияһы яклай. Әгәр дә кеше үзе теләй икән, аның тизлеген, әлеге аңдың тизлеген, мына мин асимметрия дип әйттем бит инде. Бүтән терелек дөнья хулакайга асимметриялы хулакайга. Табигать дөньяһы тигез хулакай белән уң. Терелек дөньяһы хулакайга борылган. Кешенең миеле шулай. Дөньяны күз белән күреп танырга була. Дөньяны уй белән күреп танырга була. Фәлсәфә уй белән күреп тора торган фән ул. Шул дөнья ул бит инде табигать кенә түгел. Бер яктан табигатькә каршы караш, икенче яктан ямгыятькә караш. Менә шуңа фәлсәфә кирәк. Фәлсәфә ул кешене коткару фәне. Бер яктан танып белү дөньяны, шуннан бит инде гафу итегез, икенче бер мәсьәләгә барып керәбез. Фәлсәфә ул бүтән дөньяга караш булгач, шуннан ул дөньяга карашка
фәннең карашы бар. Мин фән карашы турында һөйләйм. Аспирант диссертацияһын Мәскәү педагогия институтында яклай. Баязит Галимовтың фәнни хеҙмәтендә күтәргән фекере ҡыҙыҡлы ла, бер ни тиклем бәхәсле лә була. Күп философтар кеше матурлыҡты симметрияла күрә тип аңлатһа, йәш ғалим иһә симметрия бер яҡлы ҡараш, үле матурлыҡ тип бара. Ысын матурлыҡ асимметрияла дип иҫбатларға тырыша. Йәш кенә уҡытыусы булып киттем. Фәнгә хәҙер минең докторская буйынса эшләргә дәрт килеп туа башланы. Шунан мин был теманы әҙерәк үҙгәртеңкерәп, икенсе бер темаға күсә башланы. Ул ваҡытта физика ныҡ алға китте бит инде. Белеүегеҙсә 60-сы йылдарҙа космос, Гагарин, спутниклар. Әлеге дәртләнеп китеп, мин донъяға ҡараш буйынса, урысса әйткәндә картина мира була инде. Фән белән шөғөлләнә башланым. Он не просто специалист, философ и администратор науки, но он же еще и в каком-то широком смысле слова философ, да? Он очень такой приметливый человек. Вообще, надо сказать, что он же по своей основной специальности философ науки, да, как он говорил, картинщик. Тогда было такое направление в среде философов науки, которые занимались проблемой картины мира. Вот их называли картинщики. И Борис Сибирьянович, он очень много сделал в этом направлении. Он под его руководством в Уфе прошло, по-моему, больше 10 конференций. Баштан гына түгел, йөрәктән сыҡҡан мәсьәлә. Донъяға ҡараш ике төрлө булырға мөмкин. Донъяны күрергә була аҡ белән ҡара итеп. Мисал өсөн, көн байыш фекер йөрөтөү буйынса обычно аҡ-ҡара донъя. Йә беҙеке, йә дошман, шулай. Шунан һуң былай ғөмүмән алғанда, теләһә ниндәй сит уйлар китермәйенсә, тураһын ғына ҡарағанда, донъя төслө. Шуның өсөн минең уй буйынса, мин диссертация яҙырға уйланым, һәм диссертацияны мин докторскайҙа яҡланым. Ғалим тиҫтәләгән монографиялар, юғары уҡыу йорттары студенттары өсөн дәреслектәр, китаптар, Рәсәйҙә, Германияла, Америкала, Төркиәлә сыҡҡан баҫмаларҙа нәшер ителгән күп һанлы мәҡәләләр авторы. Бер нисә фәндәр академия ағзаһы. Бөйөк Британия биографик үҙәге уны 20-нсе быуаттың иң яҡшы 2000 философы араһына индергән. Россиялы, әлеге Төркиәле, Германиялы, Америкалы күп кешеләр күрдем мин аҡыллы. Донъяны ҡалтыратып торған кешеләрҙе күрдем. Һеҙ беләһегеҙ, Збигнев Бжезинский тигән коммунизмды яратмаған, коммунизмды тәнҡитләгән ғалим бар, философ та ул, политик та. Америкаға барып, Гарвард университетында, аның мәктәбендә күрдем, аның институтында күрдем. Ныҡ итеп һөйләшкән бар, талашҡан бар, улар белән яҡлаған бар үҙебеҙҙең тәғлиматты һәм илде. Фәнни тикшеренеү алымдарын өйрәнеү менән бергә Баязит Сабирйан улына педагогик эшмәкәрлекте, етәкселек, ойоштырыу кеүек айырым мөнәсәбәт талап иткән эштәрҙе йәштән үк үҙләштерергә тура килә. Уның ҡул аҫтында үтеп сыҡҡан ғалимдарҙы барлаһаң, хайран ҡалырлыҡ. 50-ләгән фән кандидаты һәм 21 фән докторына юл күрһәткән ул. Емешле һәм ихлас хеҙмәтен уҡыусылары юғары баһалай. Баязит Сабирйан улы иҫ китмәле кеше. Ундайҙар бик һирәк. Ул ысын философ. Сөнки донъяға киң системалы ҡарау, төплө фекерләй алыу, улай ғына ла түгел. Күрәҙәсе кеүек кешенең мөмкинлектәрен күҙ алып, уның потенциалына баһа бирә алып, алға киләсәккә ҡарау, ул һирәктәргә бирелә торған һәләт. Күптәр өсөн Баязит Сабирйан улының
урынлы төпле кәңәштәре язмыштарының ыңгай борылыштарының нигеҙелә булды. Мине лә заманында саҡырып алды ул. Рус филологияһы факультетын ҡыҙыл дипломға тамамларға йөрөйөм. Кафедра мөдирҙәре аспирантураға саҡыра. Һис шикһеҙ, яҡшы тел белгесе буласаҡһың. Кандидатлыҡ диссертацияһын, докторлыҡ диссертацияһын да яҡларһың. Матур итеп профессор булып үҫерһең. Яҡшы тел уҡытыусы булырһың. Ә әгәр ҙә инде философия юлын һайлаһаң, һине бөтөнләй икенсе даирә көтә. Халыҡ менән эшләү, сәйәси, ижтимағи даирәлә ҡайнау көтәсәк. Икенсе фекерләү, эшләү, йәшәү кимәле буласаҡ, сөнки философия ул рух нигеҙе. Уйла төптән тине. Әлбиттә, мин уйланым. Университеттың абруйлы кешеләренең береһенең кәңәшенә, һүҙҙәренә ҡолаҡ һалдым. Предложил мне пойти в аспирантуру по философии. Это был уже 1993 год. Время было тяжелое. Люди уходили в бизнес. Половина нашего курса ушли в бизнес. Вот. И Борис Сабирьянович тогда мне сказал, что ты не смотри, что вот сейчас очень бизнес стал популярен, что сейчас все там идут, чем-то торгуют. Это все как пена. Это все пройдет. Вот. А я думаю, что занятие наукой это твое, у тебя получается, тебе это нравится. Поэтому смело вот связывай с этим свою жизнь и дальше работай в направлении. И так я стал аспирантом Бориса Сабирьяновича. Он и в жизни мне стал учителем. Он рассказывал мне о своей жизни. Я читал его работы. Он мне помогал. Тогда были очень трудные времена. Очень маленькая была стипендия. Философия, филологта, тарихсала, төвәл предметті үҙләштергән кешеләрдә барбер. Ул бит ысын барлыҡты, донъяны танып белеүҙең нигеҙен тәшкил иткән фән. Һәм бара ошо үҙсәнлекте фәндең милли үҙсәнлектәрен, ерлектәрен дә милләттең үҙенең философия булырға тейешлектә лә иҫбатлаган күпме фән кандидаттары һәм докторҙары әҙерләнеү. Шул уҡ фольклорҙар, шул уҡ эпостар, шул уҡ башҡорттың тәрән тамырлы яҙма ҡомартҡылары ерлегендә әҙерләне. Баязит Сабирьян улы бик үҙенсәлекле кеше. Илатҡансы әрләй ҙә, илатҡансы көлдөрә лә торған ине. Мин ғилми етәксемә сикһеҙ рәхмәтлемен. Һәр ваҡытта ла үҙенең уҡыусыларын ҡурсалағаны, ярҙам ҡулы һуҙғаны өсөн, кәрәк саҡта бик матур итеп шелтәләгәне өсөн дә. Баязит Сабирьян улы минең генә етәксем түгел, һәр ваҡытта ла милли проблемаға иғтибарлы булды. Минең бер туған һеңлем, тормош иптәшемдең бер туған һеңлеһе, башҡорт филология белгестәре Баязит Сабирьянович та милли рух, милли менталитет темаһына арналған кандидатлыҡ диссертацияһы яҡланы. Осратҡан һайын Баязит Сабирьян улы етди сырай менән, күҙҙәрендә асҡын миңә һәр ваҡытта: Зөһрә, тормош иптәшең генә ни эшләптер миндә диссертация яҡламаны тип әйтә торған ине. Баязит Сабирьян улы 1993 йылдан бөгөнгәсә Башҡорт дәүләт университетының философия фәне буйынса диссертация советын етәкләй. Башҡортостан ғалимдарынан тыш бында Рәсәйҙең баш ҡалаһы һәм бихисап төбәктәренән Ҡаҙағстандан килгән аспирант һәм докторанттарҙың эштәре яҡланған. Һәм был изге башланғыс һаман да дауам итә. Уҡыусыларым фәнгә барып, әлеге үзем етешмәгәнгә, үзем өлгөрмәгән урыннарда уҡыусыларым фәнгә китеүҙең шул яғы ла бар. Борис Сабирьянович аша күп диссертанттар, соискателдәр яҡланылар. Йылына Борис Сабирьяновичтың советынан яҡлай торған инеләр бер 30-дан ашыу кеше. Ул бик күп инде. Ул бит диссертацияларҙы бөтә яҡтан тикшереп, еренә еткереп, шунан ғына һуң бит инде яҡлауға сығараһың. Ул яҡтан Борис Сабирьянович бик төпле, белемле ғалим булараҡ шул 2-3 һүҙ менән или 2-3 һөйләм менән бик төплө итеп, бик тәрән мәғнәле итеп беҙгә шул диссертацияның содержаниеһын әйтә торған ине. Сибайға килеп күптәрҙән инде кандидатский
минимум принимайтып, инде алып, күп Сибайдан күптәр якланлар, кандидатлык, докторлык диссертацияларын. Ул якта инде Байса Брянштың ярдәме зур булды. Рәсәйдә философтар общество бар. Рәсәй философское общество һәм Башкортстандың философтарының җәмгыять җитәкчесе. Бүгенге көндә лә Байса Брян улы һәм алар моны 2015 елда бик югары кимәлдә 5 елга бер үтеп торган конгрессты үткәрделәр. Бөтә сителдән дөньяна килгән галимнәр шул тикле Өфөгә гашыйк булып, хайран булып кайттылар. Әле бүгенге көндә лә ул конгресста танышкан галимнәр менән бит әле һаман бәйләнеш тотабыз. Ниндәй атаклы, танылган философтар Өфөгә килде. Бынан хәтерем яңлышмаһа, бер 5-6 ел элек ошындай вакыйга булды ул. Йөҙәрләгән философтар. 3 көн буйлап бында гөүләп торган философтарның фикер алышу Мәккәһенә әүрелде Өфө ҡалаһы. Ул вакытта Башҡортостандың баш ҡалаһы. Бына нисек ул башҡорт егете, Юрматы ырыуы егете, зур философ, фикер йөрөтөүсе шәхес икәнен иҫбатлай алды. Башҡорт ул эпослы халыҡ, башҡорт ул китаплы халыҡ, башҡорт ул яҙмалы халыҡ тигән фекерҙе иҫбатлауҙың бер сағыу күренеше булды ул был. Ныҡ тамырлы егет дип нарыҡлай уны ауылдашы, танылған шағир Риф Мифтахов та. Хаҡ һүҙҙәр, сөнки студент йылдарында уҡ Баязит үҙен һәләттә ойоштороусы итеп таныта. Егеттең төплө белемен, булдыҡлылығын, әҙәпле, кәрәгендә тотороҡлы һәм ныҡлы фиғелен күреп, етәкселек һәм йәмәғәт эштәренә йәлеп итә башлайҙар. Университеттың комсомол, аҙаҡ партия секретары вазифаһында эшләй. 90-нчы йылдарҙа философия кафедраһы мөдире, уҡыу эштәре буйынса проректор, унан беренсе проректор итеп үрләтелә. Сначала был студентом, потом аспирантом, ассистентом, доцентом, профессором, да, он изучил этот университет вдоль и поперек, да, он знал его, собственно, вот как, не знаю, как вот когда в деревне живешь, всю деревню знаешь, да, все-таки университет, он был и в какой-то мере остается же такой очень большой общиной, да. Борис Сибирянович тоже при нем кого-нибудь упомянешь из тех, кто в университете работает, он выясняется, что он знает этого человека, да, он с ним общался, то есть он всегда вот руку на пульсе держал, он всегда, сказать, ориентирован был на развитие университета. Я считаю, что он много сделал для университета, что он был руководителем такого очень большого стратегического уровня. При нем у нас возник философский факультет, да, и во многом его стараниями он создал совет по защите диссертации по философии. Баязит Сабирян улы фәндә лә, етәкселек эшендә лә шәхесте хөрмәт итә. Кешене коллективта дөрөҫ һығымталарға бойороп түгел, яйлап кына алып килә. Шугаларда барыһына ла вакыты, куәте, игътибары еткәндер. Гыйлем алыу, тәҗрибә туплаудан да туктамай проректор булып һайланғас, Ер шарының төрле кыйтгаларын арҡыры буйына иңләп, алдыңғы бай тарихлы университеттарҙың эш, уҡытыу алымдарын өйрәнә, алдыңғы йүнәлештәрен туған университетында индерә. Хеҙмәте ысынлап та ифрат тынғыһыҙ һәм үтә лә яуаплы була. Юғары уҡыу йортонда белем алған һәр студентҡа атайҙарса мөнәсәбәт күрһәтә. Һәр береһен тиерлек хәүеф-хәтәрҙән ҡурсый, ярҙам ҡулы һуҙа. Телецентрҙы баҫып алдылар булар. Эфир һорайҙар. Телецентрҙан, радионан. Перевод итәләр, һорау ғына түгел. Хәҙер инде ҡауға китте. Миңә әлеге КГБ тигән ойошманан килеп, бына һинең студентларың шулай итеп нитәләр. Һин нишләп бында ултыраһың, кабинетҡа килеп. Хәҙер мин нишләйем инде? Тоттом да йүгерҙем. Бер кемде кертмәйҙәр, ҡамап алғандар телевизорҙы. Ә мине керттеләр, әй. Мин әйтәм, миңә бирегеҙ әле, нәмәкә итеп уҡырға уйлайһығыҙ эфирға. Тегеләргә бирмәйләр. Әле хөкүмәт нихенә. Шул миңә тоттырҙылар булар. Бер 2 бит самаһы дәфтәр битенә яҙғандар. Әллә бер нәмә лә юҡ анда инде. Студент нәмә яҙһын инде ул. Шунан һуң хәҙер мин теге йыйылған иптәштәргә ипләп кенә әйтәм. Давай, мин әйтәм,
техника бит возможностьы бар хәлең. Громкоговорительләргә включайтайык микрофоннарда. Телецентрның эсендәге громкоговорительләргә урамга включайык. Эфиргә җибәрмәйек. Ә буларга бирәйек неге. Һөйләһеннәр. Егетләр, кызлар укынулар әлеге неге. Үзләренең матбугатка тигән ниләрен, кагылларын басылды бит әй. Шул миңа прокуратуранан килеп нитеп, объяснительләр яздырып, шулай итеп йөренеләр. Һин тотканыңдыр әле дип. Яшь йөрәктең хәл торышын яхшы аңлаганга күрәле, кеше күңеленә хаксыл, итәгатьле, әдәпле карашы әсир итеп кенә калмай. Тирә янындагыларны тәрбияләй, үзләрендә күркәм сифаттарны үстергә этәргез бирә. Был яһәттән Баязит Сабирьян улының укучыларына ла, хезмәттәшләренә лә йогынтыһы зур. Баязит Сабирьян улын мин яхшы остаз итеп беләм. Ул киң күңелле галим, уның укучылары үҙен үтеп киткән. Нинди дә буһа остаз, нинди дә буһа кешенең киң күңеллелеген белер өсөн, уның укучыларына карата карашын белергә кирәк. Әгәр дә мәгәр ул минең укучыларым миннән дә югарырак үтеп киттеләр дип горурлана белә икән, димәк ул шул тикле киң күңелле рухи яктан бай остаз дип уйлыйм. Баязит Сабирьян улы ул башкорт халкының бик күренекле галиме, халык өсөн күп эшләр эшләгән галим, үзенең докторлык һәм кандидатлык советында үзенең профессиональ югары профессиональлеге аркаһында һәм һәр вакыт кешелеклелеге, кешеләргә асык һәм алсак булуы аркаһында ул бик күп кенә егет кызларны фәнни үрдәргә менергә ярдәм итте. Баязит Сабирьян улы канаттар һынгандалы, өметтәр һынгандалы безнең өсөн ул һәр вакытта ла дәрт, күз, яшәү мәгънәһе өстә торган иде. Докторантурада укыганда капыл гына иптәшем дә, дусым да, сердәшем дә булган яшь кенә инәем вафат булды. Итәксемә килдем. Гафу итегез, мин һезнең ышанычыгызды аклай алмайм. Диссертациямда ла, монографиямда ла, язырга ла, улар өстенән уйларга ла, көсем дә, хәлем дә, теләгем дә, кәйфем дә юк динем. Профессор мине өгетләмәне. Юатманы ла. Үзенә генә хас булган һөйләшү манераһында шым гына, акрын гына былай динем. Әгәр дә мин һинең урыныңда булһам, диссертациямды язып бетереп, инәем хәтеренә арнар инем. Монографиямда инәемнең якты истәлеге итеп языр инем динем. Киткәндәрнең рухы безне өстән күзәтеп тора. Безнең өсөн улар көяләр, безне улар яклайлар, хаклайлар. Шулай булдылар. Мин фәнни атеизмда Усал Гирфанов агайга биргән кеше итәксемә ышандым. Аспирантлар да, докторантлар да бар. Уйымды тормышка ашырылмаһам, берәй укусыма кушам. Фәндең киңлеге, аңдың киңлеге. Аңдың киңлеге. Мына самый кызыгы аның шунда тора. Әгәр дә нурның скорысы булһа, аңдың тизлегенең күләме юк. Фәндең тизлеге, уйдың киңлеге сиге юк. Сиге шуны гына әйтермен исәнлек хаулыкта. Элек тә хәзер дә мактаулы исемдәр яулап, мәртәбәле академияларның мөхбир агзаһы профессор Галимовты күпме генә күккә сөяләр дә, асылында ябай авыл малай булып калган ул. Кесеһенә кеселекле, олыһына илтифатлы, саф йөрәкле, инсафлы кеше булып яшәй бирә. Үзе өсөн яшәп өйрәнмәгән ул. Касандыр олыларның һүден йыкмай, һугыш яланыда яраланып кайткандардың йөрәкләрен китап һүде менән имләгән Баязит, хәзер инде яше менән дә, эше менән дә олпат Баязит Сабирьян улы Галимов бүген дә әдәпле булмышына тугры кала. Яраткан университеты, туган халкына хезмәтен дәвам итә.